саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек бек сыйлы ишдир. Аллагьу Таала оьзюгер инангъан да йимик, оьзюню сюйген де йимик, экинчи ерге салып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюйме борч эте. Ислам динге гирме сюеген адам иман шагьадатны салгъан заманда «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь» деп айтмагъа борч бола шо адамгъа. Ал шо адам эки де сёзню айтмаса, къошуп эки де калиманы, «Ла илагьа иллаллагьны» да къошуп, артындан «Мугьаммадун расулуллагь» деп, Пайхаммар да элчигенге инанаман деп айтмаса, Аллагьгъа инангъан сонг, шону иманы камил болмай, къардашлар. Шолай уллу ерге Аллагь салгъан, кёклени, ерлени яратгъан бизин Есибиз Аллагь оьзюню атындан сонг байлап, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да инаныгъыз, шону да сююгюз деп борч этген. Шогъар инанмаса, шону да Аллагьдан сонг сюймесе, адамны иманы камил болмай, къардашлар. Бир адам айта буса: «Мен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюемен, мен шогъар инандым, шону да бек сюйдюм», — деп айта буса бир адам, тек оьзю Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа табиъ болмай буса, ол бизге гелтирген буйрукъланы этмей буса, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам юрютген сюннетни этмей буса, сюннетлени юрютмей буса, шо адам, къардашлар, ялгъанчы болуп токътай. Пайхаммарыбызгъа инангъан адам, Пайхаммарыбызны сюйген адам Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетлерин юрютмей къоюп болмай, къардашлар. Аллагьу Таала Къуран каламында айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Къул ин кунтум тухиббуналлагьа фаттабиуни юхбибкумуллагь ва ягъфир лакум зунубакум». Гьей Мугьаммад пайхаммар, сен сени умметингдеги иман салгъан муъминлеге айт, дей: «Сиз Аллагьу Тааланы сюе бусагъыз, сиз магъа табиъ болугъуз. Шо заман Аллагьу Таала да сизин сюежек, — дей. — Сонг да сизин гюнагьларыгъыздан гечежек». Аллагьу Тааланы сюйген адам Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа табиъ болма герек. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюйме герек яшавундан да, малындан да, оьзге затлардан да бу дюньяда бар. Лап да гючлю, бизге уьлгю болагъан, пример болагъанлар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймекде. Олар дюрдюр асгьабалар. Асгьабалар сюйген кюйде къарап, асгьабалар нечик сюе болгъан, асгьабалар нечик табиъ бола болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, шогъар къарап барыбыз да билебиз биз нечик сюйме герек экенни. Бир гиши Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип айтды, дей, Анас гелтире бу гьадисни. «Мата саа?» — деп айтды, дей. «Къачан болар къыямат гюн?» — деп айтгъанда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей, огъар: «Ва маза аъдадта лагьа?» Сен о къыямат гюнге не зат гьазир этдинг, не зат гьазирленгенсен, нени булан гьазирленгенсен огъар?» — деп айтгъанда, о гиши жавап берип айтды, дей: «Ла шай. Мен бир зат да гьазир этмегенмен. Тек мен Аллагьны да, ону элчиси Мугьаммат пайхаммарны да сюемен», — деп айтды. Шо заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Анта маъа ман агьбабта». Сен сюйген адам булан болажакъсан. Сен бу дюньяда кимни сюйдюнг буса, шо адамлар булан болажакъсан. Бу гьадисден асгьабалар айта, шу сёзлени Пайхаммар айтгъанда, дей, биз яшавубузда, оьмюрюбюзде бир затгъа да шончакъы да бек сююнмеген эдик, дей, шу сёзлерден сююнген йимик. Сен сюйген адам булан къыямат гюнде боласан. Пайхаммарыбызны сюйдюнг буса, Пайхаммарыбыз булан женнетде болажакъсан, Аллагь буюрса. Къардашларым, Угьуд къазаватны заманында, Угьуд къазават битгенде, о къазават бек къыйын къазават болгъан, тынч къазават болмагъан. Онда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Пайхаммарыбызны агъасы да оьлген, башгъа-башгъа сыйлы асгьабалар оьлген къазават болгъан. О къазаватдан къайтып гелегенде бир къатынгиши чыкъды дей. Гелеген, къазаватдан гелеген муъминлени къаршылама бир къатынгиши чыкъды дей. Ол къатынны да оьзюню атасы да, эркъардашы да, эри де оьлген шо къазаватда, уьч адамы оьлген. Шоланы да, шолар оьлгенни де биле туруп, ол къатынгиши чыгъып сорады дей: «ماذا فعل رسول الله؟ Пайхаммарыбызгъа не болду?» – дей. «Нече де уллу къайгъылы гюн гелди бизге, нече де уллу къыйынлыкъ гелип тура бизге», – деп къычыра болгъан дей. Билал асгьаба буса, оьлюмге багъып турагъан Билал асгьаба, сююнме де сююнюп, шат кюйде «Ва тарабагь!» деп къычыра болгъан дей жавапда. «Не уллу сююнч гелди магъа, не бек уллу сююнчлю гюн гелген магъа», – деп къычыра болгъан. «غدا ألقى الأحبة محمدا وصحبه». Тангала мен ёлугъажакъман Пайхаммарым Мугьаммат булан да, ону асгьабалары булан да ёлугъажакъман. Не бек уллу сююнч гюн гелди магъа, не бек гючлю, не яхшы гюн гелди магъа», – деп къычыра болгъан дей. Къарайыкъ, къардашлар, оьлюмден къайгъылы гюн бармы бизге? Оьлюм, бир адам оьзюню уьягьлюлеринден де, авлетлеринден де, малындан да, бары да бу дюньяда сюйген затындан да айрылып, оьзюгер не болагъанны билмей, ахырат ёлу нечик болагъанны билмей, къабурда азап боламы, ахыратда жагьаннам боламы, женнет боламы, шоланы бирин де билмей, бек къайгъырып турагъан заманы адамны. Шо заман не бек уллу сююнч бар магъа деп къычыра болгъан. Къарагъыз, бир мен тангала Пайхаммаргъа да, асгьабалагъа да ёлугъажакъман деп. О на уллу сююнч. Гьали энни биз оьзюбюз, гьарибиз ойлашып къарама герекбиз. Биз шо кюйде, шо Билал асгьаба сююнеген кюйде, башгъа асгьабалар сююнеген кюйде оьлюмден сююнюп болабызмы? Шолай оьлюмден де сююнюп, Пайхаммарыбызны гёрмеге, Пайхаммарыбызны бетине къарамагъа бизин бетибиз бармы? Бармы шо кюйде биз этген яхшы амаллар? Шогъар барыбыз да ойлашып къарама герекбиз, къардашлар. Али каррамаллагьу важгьагь айта болгъан: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ». Биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюе эдик дей, бизин малларыбыздан да, авлетлерибизден де, аталарыбыздан да, аналарыбыздан да, бек уллу исси гюн, бек адам сувсап болуп турагъан адам сувукъ сувну нечик сюе буса, шондан да бек сюе эдик биз Пайхаммарыбызны. Къарайыкъ, къардашлар, бу сюювге. Къардашлар, сююв бизин авзубузда болма герек тюгюл. Гьалиги заман, къардашлар, кёп муъмин адамлар бар. Пайхаммарны сюемисен деп сен сорасанг, огъар о айта: «Мен Пайхаммарны сюемен. Мен Пайхаммарны умметинденмен. Мен, алгьамдулиллагь, бусурманман. Мен Пайхаммарны бек сюемен», — дейгенлер бар. Тек амалы тилинде айтылагъан затгъа къыйышмай, къардашлар. Нечакъы бола буса да, Пайхаммарны сюемен деп де айтып, гьарамны да юрюте. Аллагь этме деп айтгъан затланы юрюте, борч затланы да унутуп, пасат кюйде яшай, къардашлар. Пайхаммарыбызны сюймек сёз булан къалма ярамай. Пайхаммарыбызны сюймек бизин яшавубузну алышдырма герек. Пайхаммарыбызны сюннети бизин яшавубузну алышдырма герек. Асгьабалар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюйгенде, оьзю барыбыз да билебиз биз, Пайхаммарыбыз гелгинче заман бек уллу, бар халкъ бек уллу яхшы ёлда болмагъан, тюз ёлда болмагъан, бек уллу гюнагьланы ичинде болгъан олар бары да. Тек Пайхаммарыбыз гелгенде савлай яшаву алышынгъан. Лап да ювукъ асгьабаланы эсгерейик. Пайхаммарыбызгъа биринчи иман салгъан Абубакр радияллагьу ангьу, Пайхаммарыбызны сюйгенде, Пайхаммарыбыз гелгенде оьзюню элчилиги булан, бек бай адам болгъан о. Бары да кисасында, къолунда бар, бары да малын да уьлешип, янгыз бир гиеген затын да къоюп уьстюнде, шону да тегенеклер булан япгъан болгъан дей. Расулуллагь сорай огъар: «Сен оьзюнгню уьягьлюлеринге, уьюнгдегилеге не къойдунг олагъа? Олагъа ашама зат, олагъа гийме зат къойдунгму?» — деп айтгъанда, «Мен олагъа Аллагьны да, ону элчисин, Пайхаммарны да къойдум», — деген. Къарайыкъ, къардашлар, шонча бек сюйген мал, шонча бек бай болгъан адамлар, Пайхаммар гелди, къалгъан юрекдеги сюйкюмлю затлар бары да учуп гетди. Бизде бармы шолай сююв, къардашлар? Умар асгьабаны гелтирейик. Умар асгьаба бек къатты адам болгъан, гючлю адам болгъан. Ислам динге гирмеклик булан ислам динни де гючлендирген адам. Ону къызардашы алдырлыкъ этип ислам динге гирген болгъан. Тек Умар асгьаба билмей болгъан ону. Умар асгьаба ислам динге къаршы болгъан башда. Ону къызардашы ислам динге гиргенни билгенде, огъар айтгъан: «Сен неге ислам динге гирдинг? Неге сен шулай ишни этип къойдунг?» — деп айтгъанда, огъар бираз къарыв къайтарып сёйлеген дагъы къызардашы, бираз жавап берген, жаваплангъан огъар. О заман оьзюню ювукъ къызардашы оьзюгер къарыв къайтаргъанны, жавап бергенни чыдап болмай, бетине урду дей шону. Бетине урду дей, гьатта авзундан къан гелгинче. Ондан сонг бираз заманлар гетгенде, оьзю де ислам динни, Къуран охуйгъан аятланы эшите туруп, ислам динни тюзлюгюн, татлылыгъын гёргенде, оьзю де ислам динге гирип, бир гюн Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан олтуруп тура болгъан дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Умар асгьабаны къолундан да тутгъан эди дей. Умар асгьаба айтды дей Пайхаммаргъа: «Валлагьи ла анта я Расулаллагь агьаббу илайя мин кулли шайин илла нафси», — деп айтды дей. «Гьей Аллагьны элчиси, мен Аллагь булан ант этемен, сени мен бар затдан бек сюемен шу яшавда, тек оьзюмден бек сюймеймен сени, оьзюмден бек сююп болмайман сени». Ону Умар асгьаба оьктемлик учун айта болмагъан, ону Умар асгьаба айта болгъан, бир адам докторгъа барып, бир затны, бир дарман сорайгъанда нечик айта, шогъар: «Мен не этейим, сени бек сююп болмайман оьзюмден мен», — деп. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Ёкъ, ёкъ, сизин иманыгъыз камил болмажакъ. Сиз мени оьзюгюзден де, оьзлеригизден де бек сюймесегиз, сизин иманыгъыз камил болмажакъ», — деп айтды дей. О заман Умар асгьаба бираз ойлашгъан, гьай, ойлашгъандыр дагъы: «Мен киммен? Расулуллагь кимдир? Аллагьны элчиси кимдир? Мен киммен?» — деп ойлашгъандыр дагъы. Бираз ойлашма да ойлашып айтды дей: «Гьали энни, я Расулаллагь, мен сени оьзюмден де бек сюемен», — деп. О заман Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ал-ана я Умар. Гьей Умар, муна гьали энни сени иманынг камил болду», — деген. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам яшавдан гетген сонг, биринчи халифа болгъан Абу Бакр радияллагьу ангьу. Ондан сонг, о гетген сонг, болгъан Умар радияллагьу ангьу. Шо ислам дин болгъунча къатты юрюген гючлю Умар, сонг да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан да туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыгъын да алгъан, Пайхаммарыбызны бек сюйген, оьзюню яшавун Пайхаммарны сюймек булан яшавун алышдыргъан Умар бир гюн эретуруп минбарда да хутба эте болгъан. Муъминлени амири болгъан. О заман бусурманланы гьукуматындан гючлю гьукумат болмагъан о заман. Эретуруп хутба этип турагъанда бир гьукмуну айтгъан, шариатда бар. Бир къатынгиши гелип, Къуран аят да гелтирип: «Умар асгьаба, сен шу ерде хата боласан, сен шу ерде тюз айтмайсан, Аллагь Къуранда шулай айта, сен тюз айтмайсан», — деп айтгъан. О заман Умар асгьаба бираз заман ойлашма да ойлашып, о къатынгишиге де къарап айтды дей: «Тюз айтасан, Умар асгьаба хата болду шу ишде, шу къатынгиши тюз айта», — деп айтды дей шу заман. Къардашлар, къарагъыз, шунча къатты Умар асгьаба. Оьзюню къызардашы оьзюгер сёйлегенни ушатмай бетине ургъан Умар асгьаба. Оьзюгер сёз къайтарма къоймайгъан Умар асгьаба. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сююв гелгенде, Пайхаммарыбызны дини гелгенде, Аллагьгъа сююв гелгенде, къарагъыз муну яшавуна болгъан. Бир къатынгиши, таныма да танымайгъан, гелип: «Умар асгьаба, сен тюз тюгюлсен». Шариатгъа бакъгъан янда, Умар асгьаба шо къатынгъа айтгъан эди буса: «Сен хутбаны бёлме не ишинг бар? Сен хутба битген сонг, насигьат битген сонг гелип сёйле магъа, жума битген сонг сёйле», — деп айтгъан эди буса, тюз бола эди. Тек Пайхаммаргъа сююв бар юрекде. Оьктемлик гетди, оьзюн сюймеклик гетди. Бар да зат гетди, Пайхаммаргъа да, динге де сюймеклик бар. Бар зат гетип, шо заман шо къатын: «Сен тюз айтасан, мен тюз айтмайман», — деп айтгъан. Къарагъыз, къардашлар, Яшавну, асгьабаланы яшавун дин булан ишлешдирген. Гьали энни бизин заманларда бар халкъ Пайхаммарны сюебиз деп айта. Альгьамдулиллагь, кёп бар олайлар. Тек биз барыбыз да гьаракат этме герекбиз, менден башлап, барыбыз да гьаракат этме герекбиз бизин яшавубузну гьар гюн азына сама алышдырмагъа. Гьар гюн Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны бир сама сюннетин юрютме башламагъа. Олай хабарланы айтып йиберсек биз, Пайхаммарыбызны заманында болгъан, кёп заман гете, къардашлар, шолар эки де адам, биринчи халиф де, экинчи халиф де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан сонг. Къарагъыз, буланы яву нечик алышынгъан Пайхаммарыбызгъа сююв гелмек булан. Шо кюйде, я Аллагь, бизин барыбызны да яшавубузда, бизин барыбызны да юрюшюбюзде, бары да бизин ювукъларыбызны да яшаву да алышынсын Пайхаммарны сюймеклери гелген булан. Я Аллагь, бу ай гелмек булан бизин уьйлерибизге берекет гелсин, бизин яшавубузгъа, малыбызгъа, агьлюбюзге берекет гелсин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге лап да сюйкюмлю адам болсун, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.